kokno kwcharwi mannai. Ani je ang sanani muchungmani, ani bwkhani kok, ani Tiprasani bwkhani kok. Obono ang kok thaisa bai no sanai. Ang tini o jagao phaina nangmani wngkha, obo kunu party ni samung ya. Obo jottoni important kok wngkha, obo ani Tiprasa dophani samung. Tini ni je khorang chwng o jagao chirikhok laiwi sanlai tonglaimani, obo kunu party ni dabi ya. Obo wngkha every Tiprasa people who is belong in Tripura. Hwnkhe je Tiprasa tong tongnai borokni manthai sokthai no sannani bagwi ang o jaga uansuknani ani kunu dorkar kwrwi je ang o jagao tollgate o phaikha phangthung, je jaga phangthung, manthai sokthai sannani sangthani ang tongnai, ano mannai. Jephuru samung nango norok ano mannai, ang obono kok kwcharnani muchungo chini Tiprasarokni thani ang teibo kwcharnani muchungo chini manthai le tamo, abo norok kisa sinani nang. Chwng o jagao chini atta dopha dabi chwng je tong tongmani a dabini bisingo jottoni sa important dabi wngkha ani ha. Ang je hao tabuk achukjak, o ha thinango ang oro achugwi kok sanani sep ma de manno maya, abo se belai uansukjaknai kok. Chwng tini tak 2025, tini October ni 23 tarik. O jaga achugwi kok saima tongmani tabuk kha khaio. Thinango chwng thulaiwi tonglai khangkhe, o jagao himna phano chwng sep manglak. Tangwi hwnkhe, 1949 o je jagao chwng 5.5 lokho population ni bisingo 4 lokho borokno chwng Kokborok sanai dopha tongmani, Tiprasa dopha tongmani. Tai 1.5 lokho borok se phatarni phainai. Tini a phatarni phainai se 75 bosor kakha tabuk. 75 bosoro bo wngwi thangkha 30 lakh, chwng tabuk 45 lakh o 15 lakh si. 75 bosoro sabole aswk bwsa banai buma achai khana bo 30 lakh borokno bakha. Abtwi hai to bwrwi kwrwi banai. Hwnkhe bamani hwnkha khe o hao swijwi tar kata tar beser twi se bao. Abo wngkha illegally phai o jagao nokthai swnam phaio, kagoj potro swnam phaio, sapta kaisa kakha kheno Aadhaar card man thango, ration card man thango, party ni neta no romnai, party ni neta no romwi puila Aadhaar card rok kariwnai, kari yakhoi bebak kagoj potro swnamwi aboni yagulo rang khoksa khoknwi charwano tohsildar rokno charwi jaga bumung khlaiwi paio. Abo hai khe mang, abo hai khe mang 75 bosor kakha. Chini borok hwnkha khe chwng khe o jagao siri sitin simino chwng tongwi tong tongo. Nwng bumung khlainani thang kha khe nwng puila swngjago, nini thaguni bumung tamo, nini thaguni kagoj da tong, nini bagotoni kagoj da tong. Chwng khe kagoj phunuk sini phunugwi, phunuk sini phunugwi, ulo kagoj bagotoni kagoj bo tei boro mansinai. Swndugo tongmani uri chai paikha. Wa besero tongjajao, garing rogo tongjajao hwnkhe ba. Aro khe bo phone, phonwi gun chai khibikha. Hwnkhe kagoj ba phunuk maliya nung sinai bwle. Phiya phatarni phainai hwnkha khe boni kagoj dorkar kwrwi. Kagoj khe chwng o hao tongnai rok bwswk kagojni dorkar. Phatarni kunu kagojni dorkar kwrwi. Tini abo hai nukmang, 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 nukmang. Ang bo salsa o ha yakarwi ma thangnai. Ani bo langma chowani. Phainai thinango ani bwsa bwtwi rok, ani suk, teibo chwng Tiprasa dopha rok. Chwng o dabi dawa khlainani phano da odhikar tongno. Abo belai khe uanama singsa kok. Phiya tumung chwng tini saniya hwnkhe, chwng tini chini o manthai rokno chwng jodi chwng manya hwnkhe, chwng jodi chini population no stable khlaiwi tubunani thangkha hwnkhe, chwng puilano chini illegally phainai phatarni hani eba khe ba Kokborok bai hwnjago sikok buthiri. O sikok buthiri no jodi chwng nok burum burum thangwi inspection khlaiwi kariwi chwng borokno jodi kaisa borokni document rokno chwng reject khlaiya hwnkhe, seize khaiya hwnkhe, chwng taibo population kominai. Karon tangwi hinkhe bongni population sal brum brum no bario, chwng khe stable wngwi tongo. Hotoba chini khe decrease phano chwng nani tongo. Karon official chwng thangkha hwnkhe chwng joto jaga no reject wngo chini proper document phunuk maya ni bagwi. Question khe o jaga o si, ani ha-o tongwi, ani nogo tongwi da ang tabuk ani documents phunukna nangsinai? Huk khlai chai phaikha 2-3 hajar bosor. Aboni yagulo phano se ang ani bumung khlainani bagwi ang reject khlaijago. Abo hai samungrokno nukma bagwi tini ang sak baithang o jagao join ma khlaikha. Thinango ang teibo join khlainai. Tripura hasteni kwbangma rwchap kwrwngrok teibo tongo. Manik, Rumi, Parmita, Usha, Gotom, Biswanath, Dulal, Kwplai, Swkang, abo hai teibo kwbangma rwchap kwrwng tongo. Tabuk masing phaikha, program khlaiano, program khlai nogo churup charap habaiano, abo bai payakho ani palsong. Chwng phaiwi o jagao ang aswk tongma hai ani logi phai aswk phaidi, phaidi chwng pal khe chwng chini manthai chwng sannani nangnai. Central government ni Home Minister Amit Shah swiwi notice rwi rahormani yagulo phano se bo execute khaijakya. Aboni bagwi chini chwng phaidi chwng o jagao aswk laina nangnai, chwng ma san lainai, chini o sanmungno chwng mwthakya, manya sak porjonto chwng sanwi thang lainai. Chini civil society hwnwi je mani India wngkha democracy country. Democracy country o jottoni sai phan saboni hwnkha hwnkhe je dophani population bango, je dophani seat bango assembly o, bono kok sanani phan bo bini no. Chwng 20 ta seat bai tam khaimana tongba? Kubuni dopharokni jotono miliwi borok general seat o jagao 40 ta. Chwng jodi o jagao 40 ta wngkha hwnkhe, chwng o jagao chini dabi je je tongmani chwng directly central government bai salaiwi chwng chini dabi puron khlai mankha mo. Hwnkhe o jagao mainly reason tamo chini population, chwng sal brum brum no population komi tongo. Chwng chini population khe chwng komi tongnai hai da chwng India hai jaga rogo je jagao minority o tong tongo, chwng o jagao kok sanani chini kunu phan kwrwi. Pradhan Mantri phano wngthung, Rashtrapati phano wngthung, bini kunu sanani kwrwi tangwi hwnkhe bo to kerongo khajak. Nini minority majority wngwi khlaiwi mankha hwnkhe chwng at least equal simi phano wngkha hwnkhe chwngbo fight khlainani chini bagwi teisa chwng jora mankhamu, sep mankhamu. So chwng chini population to chwng bang rwnani chwng bwsa bawi to population bang rwi maya bwle. Borok bo to bwsa bawi population bangya. Tumung jodi chwng chini a kata tar no tabuk phano kaham khe chwng sowi mankha khe eba khe documents tabuk chini thani je jagao Home Minister chwngno permission ri rwkha, sorkar nwng samung tangdi ta, nwng le tamni bagwi siring siring aswk tong tongba? Aboni kha dukhu nangmani. Abo to belai khe kha dukhu nangnani kok. Acha do, abono last o obo sasidi. Norok nwng khoroksa je singer ni wngwi phano ta,